Lopanyasa Voice Box Richard Chimwemwe Mphepo ali ndi uthenga opita ku chipani cha Malawi Congress Party makamaka amachita kuti olemekezeka a Moses Kunkuyu komanso mbali nayi akudzudzula mabungwe omenyera ufulu monga HRDC chifukwa chakuti anthuwa akuti kuopseza kuti achita matemo ngati olemekezeka bambo Richard Chimwemwe Banda satulutsidwa ku ndende. Ndefonse imene akufunsa Richard Chimwemwe Mphepo kufunsa kuti kodi Richard Chimwemwe Banda apambana pati kuti ku ndende kwathu kuno kwathu Malawi kuli akaidi ambirimbiri amene nkhani zawo zidayima kalekale, nkhani zawo sizioneka kuti nkhanizi zikuyenda bwanji, kuti ngati niyo muli umenyera ufulu anthu amene wawa mudali kuti pamene anthu amenewa ankavutika kuti lero Chimwemwe Banda mufuna mudzidulukira nkumachita phokoso kuti Chimwemwe Bandawo apambana pati. Ndithu limodzi pa Lopanyasa Voice Box tiwamvera Richard Chimwemwe Mphepo ndipakamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Malawi masana alero pamene nthawi ikunati 3 minutes past 1 ndikufuna ndikupaseni moni pano pa Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Sindikutengerani nthawi yaitali, ndikungofuna ndiyankhepo ziwiri zitatu kuzera muimfa imene yachitika. Ndimafuna kunena chonchi kuti ku Malawi Congress Party ndi anzathu onse amene munali ndi maudindo ndino amene mmazitenga kunena kuti china chilichonse nchotheka chifukwa muli pa chiwongolero ena wandu opanda pake. Ndimafuna ndikufunseni kunena kuti kodi pansiwa ndiye pothera mawu kuna kuti mwina mukhale the death of Mr. Daliso Madaliso Kazombo should be your sympathizers to express your thinking capacity, and you think kunena kuti Malawi they are so low that they can follow the footstep and the stupidity that you are doing ku Malawi Congress Party. Uthenga wanga tundu umenewo nde uthengawu ukupita direct kwa inu a former Minister of Information bambo Moses Kunkuyu. Timakunyadirani bambo Moses Kunkuyu, anzeru zanu bambo Moses Kunkuyu otchakuka mumayankhula mfundo zooneka ngati mfundo zooneka ngati zothandiza koma kumapeto kwake ni mbwerera. Funso langa lero lino nthawi ino yamasana chifukwa sindidatsatire program ya maliro imene imakhalira, koma nditapita pa YouTube ndi pamene ndapeza kunati pakambidwa mbwerera zosiyana-siyana. Right honorable, inube mudakali honorable, tizakupanganibe honorable. That honor is there still for you. Once a minister, always a minister. Once a cabinet minister, always a cabinet minister. Once you are a member of parliament, always a member of parliament. Whether go to retirement, muzakalaba former member of parliament kapena a former cabinet minister, a former minister of information. Zimakhala choncho. Neni mafuna ndiyankhule choncho kuti nthawi zina tikamayankhula anthu tisamayankhule chifukwa cha chinkondwa, tikamayankhula tisamayankhule kunati pa gulupa anthu andiombera m'manja. Tidziopa mawa, tidzilisamalira mawa. Mauto amene ndikukambawa ndi amene somwayankhula inuyo popereka a fare thee well kwa Right Honorable Madaliso Kazombo dzulo. Zimene mwayankhula inuyo pa send off yawo ndi zimene tikufuna ndiziyankhule unati tiziganizira kunati kuli mawa mmati ntafusa former Minister of Information kunena kuti kodi mmene bambo Chimwendo amayankhula mwamtuzu m'misonkhano yosiyana-siyana kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika amaziwa zonati kuli mawa. Kodi pamene amatengera lamulo m'manja mwawo namapanga nkhanza zonse kummenya zawo namaona tathana naye ndikummanga musaka ndikukamutaya chakuponera uko ndikumatathana naye amaona ngati iwo ono mawa kulibe. Chifukwa mukunena kuti tizisamala mawa koma anayiwala kuti mawa ilimafika ndipo umboni umakhalapo. Ndinu omvetsa chisoni bambo Kunkuyu kunena kuti lero lino nkhani ino ndikufuna ndipange rifa kwa anthu ochuluka amene ali nyumba za ndende lero lino kunena kuti inuyo mukamakaone munthu mmodzi amene chilungamo cha nkhani yake sidapezeke kuti nkhaniyo ndiyoona kapena siyoona abwalo sadalamule, ndipo ndikovuta kukakamba zinthu zimene zili ku bwalo la milandu. Koma Malawi Congress Party mukuoneka kuti mwafulumira kuli baba malondera awopsezanso nawo tipita pansewu mununkha mphira ndi zina zotero. Tidanena ife mdziko muno kunena kuti Malawi Congress Party it is a party which does not know what democracy is.
and which does not know what the rule of law is. Rule of law ikuti chani atatengeredwa ku polisi ndikupita ku koti ndikuapanga adijani kupita apite pa rimandi adikirire ndipo masiku adapeza. Chipani cha Malawi Congress Party posasata ndondomeko chikuti chani chikuna tintuluseni funso limene tingakhale nalo amalawi komanso funso limene ndingafunse ine a former minister of information ndionena kuti kodi ameneno akudikirira milandu yawo pa rimandi amene ali nyumba za ndende ku Maula, ku Nchewu, ku Nchisi, tipite ku Nzimba, tipite ku Karonga, Blantyre, Zomba, Mangochi, monsemo muli anthu amene ali pa rimandi ndipo milandu yawo sadatengeredwebe kuja ku koti kudikirira unata koti iwo akonze masiku amene atengera anthu amenewo ku ndende. The fact kuti a Richard Chimwendo Banda ndi secretary general wa chipani ndi munthu wamkulu wolemera amene wandi amene akufuna kulima funso amalawi tizizifunsa lotero. Mmene ndikufunsa funso lotero ilipitenso ku HRDC ndaona si statement china kuna kuti apita pansewu chifukwa Richard Chimwendo Banda akuphwanyiridwa maufulu. Funso langa ndionena kuti ndi akaidi angati amene ali akaidi pamene sadagamulidwe ali nyumba za ndende chilungamo sadachipeze pamene inu omenyera maufulu simunapite kukawayimirira simunafuna timlondoleze chilungamo cha anthu amene wawo. Nawo chifukwa chonena kuti anthu atibera misonkho yathu anthu akukula mphamvu ndi chuma chimene azunza nacho amalawi anthu akukula mphamvu ndi chuma chimene aononga nayo miyoyo ya anzawo chuma chomwecho lero tikufuna tipezerepo no gawo lofuna kuzunza anthu ena ndikumaopseza. Funso langa ndi limeneli. Mukanena bambo kunkuyu kunena kuti ayi ife nsiwa wathu ulilolemba tikukhulumbirira kuti ndi mawa kumene kukhale nsiwa wanu ku chipani cha Malawi Congress Party timati tikupempheni kuti kakambeni za nsiwa wonena kuti olemekezeka amadaliso Kazombo achoka pakati pathu chimene tikuyenera tipange ndi chani tikuyenera tipeze replacement yawo ya munthu okhulupirika replacement yawo ya munthu ogwira ntchito replacement yawo ya munthu wolimbikira amene simuzampezanso ku Malawi Congress Party chifukwa the rest of the team ku Malawi Congress Party imayendera kuna kuti ife ndi ife ndipo ifeyo ndi amene tingakwanise kupanga zinthu ngatizi. Ena adayankhapo baba Steve Malondera atayankhula ti kununkha mphira tisangalale kwambiri chifukwa anthuwa akuyenera ti aziyankhidwa. You think kuna kuti dziko lino tikhala pa chiopsezo tiziyenda pa chiopsezo. Ndikukumbuseni bambo kunkuyu kuna kuti anali a secretary general bambo Richard Chimwendo Banda pamene anthu ena amamangidwa ndikumayankhula iwo amapita m'misonkhano ndikumawuza anthu kuti sungalamule a polisi uli ndi belo mthumba. Ife timaona ngati tu belo yonso sadapasidwe angwazo ti adikirire ngati belo lulingiyo ikhalepo. Ndiye inu mwayamba kuopseza ayi ife tipita pansiwa ife tisekerere zimenezo ife zimenezo sitisekerera pana chilungamo dziko lino chidziwike. Timanena kuti ngati kuli boma limene limapanga zoyipa boma limene laononga mbiri ya President Lazarus Makathi Chakwera boma lake linali la MCP anyamata ake analigula china Richard Chimwendo Banda sikuti so ndizaboza ndi amene amakula mphamvu mukafunsa vitumbiko mumba asowa mtendere kuti afike pa running mate wa chipani cha Malawi Congress Party nziko muno sikuti sangayankhe zimenezi chilungamo akamva audio iyi akuchidziwa. Mpatuko ni gawaniko mukawafunse ayeze nowankaka akakuyankhani kuti ku Malawi Congress Party sikunali bwino kunali kulimbana amasogolera zonsezi gawaniko umene uni ndani Richard Chimwendo Banda ndi gulu lake ndani inu nomwe zimene ziziti madzidziwa. Timangofuna kungokukumbusani kunena kuti zinthu zinazi mukamazichita musaone ngati wani amalawi ndi opepera. Ndipo inuyo abwenzi amakoti Malawi Law Society inu a HRDC akaiyatsa amene lero lino mwatengeka tikudziwa nkhani yanu ikuchokera pajapa pamene akhondowe adatuluka kunena kuti akulandira ndalama pena pake kuti asokoneze chilungamo paja ndi pamene ikulowera kunati mufuna mupite pansewu kuyang'ana chilungamo cha Richard Chimwendo Banda. Koma ndimafuna ndikukumbuseni kunena kuti nthawi imene anthu amamangidwa nthawi imene chuma chawo chimapangidwa freezer Professor Arthur Peter Mutharika HRDC itu inalipo.
nthawi imene Anomani Chisala amati akatatuluke amangidwanso, akatapasidwe belo amangidwanso, HRDC ndi atrapensi anali alipo. Mwasinthana maudindo, ndicho nikanati mumvesena kuwawa. Dziko lake si ili la Malawi limene inu munali chete talivutikira ndife, limene mukuona ngati inuyo mukwanitsa zimene mukufunazo. Pamene timayang'ana chilungamo ku mabwalo a milandu, pamene timayang'ana chilungamo kwa akuluakulu ogwira ntchito mboma, ndi pamene kumatuluka zikwanje akayiyatsa ndi gulu lanu, simunabwere even a single day to condemn, even to make a press briefing, simunabwerepo. Lero muzitinyansa, munayenera muganizire kuti muli ndi ana, muli ndi banja, muli ndi apongozi anu amene amakupasana ulemu. Ngati nthawi yoti muyaluke yayandikira, ife kukamwa kwathu nkokonzeka kutsekula, chifukwa ngati talimbana ndi MCP ka HRDC nkachani. Talimbana ndi HRDC imene imaziwa kumanga, nditayimbana ndi MCP imene imaziwa kumanga, imene imaziwa kuopseza, imene inali ndi madobadoba ake amene amathamangathamanga mabomamu. Ndikumaziwa kuti voice wayankhula ndi Richard Mphepo iyo, tiyeni mukantenga pakuti nkumalandira mafoni, sadakwanisei. What about HRDC imene inali kwaiti? Ndiye tikuti ngati inuyo mukufunafuna chilungamo, muyambe mwayenda kukafufuza mafailo onse anthu amene ali pa alimandi, amene chilungamo chawo sichidadziwike mpaka na lero, amene anamangidwa zaka 5-6 zapitazo, khoti sadalowe mpaka na lero. Mukamaliza zimenezo ndiye mukayambe kufufuza za Richard Chimwendo Banda, chifukwa ife amene tikufuna akalowe kumene. Bible limatiphunzitsa chikondi, komanso nthawi zina ndi bwino chikondi chipite kwa iwo amene amadziwa kuchipereka chikondicho. Chikondi supereka kwa masavage, anthu amene amanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, nkhalamba sangathe kuyenda, kampeni sapanga, voti sainyantha. Lero zachitika ndicha munayamba mwazifunsa kuna kuti kuchokera mawu anu amene mwaononga nayo mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, mwaonongesa achinyamata angati kuchipani mudzina lati iwo ndi amphamvu angati amene asikira kuli chete, pamene wanu amene mmanenayo kuti satha kuyendayo wakalambayo ali ndi moyo, wapanga witness imfa zingati iye ali ndi moyo. Tinayenera kuti tiphunzire. Ndeni mafuna kukuyankhulani bambo Kunkuyu, utenga ungwanu bambo Kunkuyu, kunena kuti mumve mukafika pa maliro yankhulani za maliro, chifukwa constitution imene mmaipanga mumaitengako kuti anthu amvesese kuti dziko lino limayendera malamulo. Malamulowo ino mumadziwa ndipo mumawatsata. Sitimakhulupirira kunati nkhani ya maliro mungakalowese nkhani ya chigananga chimene chikuganizidwa chili kundende. Ndiye kuti mutu wanu sukugwira. Komanso zikuonesera kunena kuti Amalawi tonse amene tili ovutika titha kumavutika nyumba za ndende, pamene amene ali olemera atha kutuluka kumene kucha ndi kumayenda ndi kumapanga mtuzu ku dzikoku, ife nkumayimbirabe m'manja. Umboni ukupezeka pa nkhani ya Frank Chiwanda. Umboni ukupezeka pa nkhani ya Frank Chiwanda. Ena afika poma muimbira foni kuti ine ndekha ndikumenya chifukwa chanu amangisa Chimwendo Banda. Anakulakwira chani Chimwendo Banda? Yeti anthuwo akuziwa kunati Frank Chiwanda anamenyedwa ndi kumangidwa musaka, mu mphamvu ya Mulungu anthu nkumutola, iwo amaona ngati athana naye. Mwazi wa munthu ndi mwazi woyipa, ndipo ungausokoneze bwanji uzakusakasakani. Timati tikuchenjezeni kuti musamalire pa zimene mukufuna kuyankhula. Tisangoyankhula kuna kuti kunja kwacha, pano ndi pamaliro, andiyimbire m'manja, anditame azifi malamulo enu ake simukwadziwa. Akhoti asaopsezedwe, constitution isatengere kuti muli ndalama zingati. Amene walakwa afufuzidwe. Ndi ndani amene adachoka ku chipani cha DPP mutapanga freeze ma account a Professor Arthur Peter Mutharika ndi kubwera kuna kuti ife tipita tikakambirane tione kunati tipanga bwanja MCP. Anaziwa kuti nkhani ili ku khoti, athana nazo akhoti, chilungamo chizapezeka, sadasegule ma account. Inuyo chimene chikukuvutani ndi chani? Kuti mudikirire akhoti afufuze ngati suwo lakwa ziziwika, komanso pakati pati ponati munthu yosuwo lakwa adala kadula sali komweko. Ndiye tumboni tu ya Richard Chimwendo Banda amene adatuma maskini aja ayiwowo adawulula. Ndiye chimene chikukutenthani makamaka ndi chani?
funso limene tinalina tizikhala nalo limenelo nthawi yoyikira kumbuyo nyansi yatha chipani cha Malawi Congress Party ngati mukufuna kukhala ni nthawi yokonza mbiri ya chipani muyambe kukonza pano, muyambe kukonza mbiri ya chipani pano. Musaziwike ni mbiri za makani opanda pake, musaziwike ni mbiri za kupha, musaziwike ni mbiri zosokoneza, musaziwike ni mbiri za kuba, musaziwike ni mbiri zokangana nokhanoka. Nthawi yake ndi ino. Inu mukuti asiwa yathu ililolemba tikaona kumeneku tuona kunati what will be the next step. Mukopyeza ndani, mukopyeza amakhoti, malamulo mukuwadziwa. Ndiye tikunena warning yange esirizira ku HRDC kwa bamboka iyasa amene muli a director a chair a organization imeneyi. Mupite mmakhoti, mupite mmaprisoni, mukafufuze kuti amali mandizi ndochuluka bwanji ndipo alili zaka zingati milandu yawo isadalowe ku khoti. Musadayambe wa mbava zanuyi yachigananga zanuyi kunena kuti mumuyikire kumbuyo. Mukatero tidziwa kunati HRDC yo ikuyimirira anthu akumudzi, koma osati wina wake wakuba, wina wake amapanga sponsor mbava zigananga kuti zipweteka nzake mukaziyimirira chifona ti ku akaunti kwanu kwa Luandrama ndikumati ndinomenyerera maufulu for what? Ndiye ife tiimabe chifo nthawi yobisala tilibe, tinalolera ukalowa nyumba za ndende ndikumayenda ni mabelo mpaka na pano. Ife nthawi yobisala nkuthawa tilibe, osumanu kumati mabresi feme mupanga zimenezo ife situopa, koma chimene tikukuwuzanicho ndi chilungamo. We don't want selective justice. Apo pokati nkumbukire Ben Longwe. Selective justice sili kuifuna ngati ndinomenyera ufulu chilungamo chioneke, because within the very same selective justice ndi imene belo yake ndikuyenda nayo lero kuchokera pa 22 July 2022. Sindidalowe khoti, ndidakalipa belo zanga zonse ndikumavuta chifukwa chonati sindingatuluke ndipange baidi ku marules a belo imene munatimanga opanda zifukwa. Tidaonapo HRDC ikubwera kunati anthu amapanga exercise maufulu amafuna aone chilungamo, tiye nimene amaona chilungamo mwasiye natuluke. We spent almost 2 weeks tili kulumba zipolisi, titayamba kuvuta pamene amazatilemba milandu kupita ku Maula, from Maula ku court, court Maula, Maula to court, then kulandira belo. Belo imeneyo mpaka na lero tidakali nayobe. Where were you, the HRDC? Ndiye tikufuna kukuwuzani kunena kuti sinkhani yofuna kupyezana pakati pa maaktivisti koma kupasana nzeru, chifukwa enanu ndi afuta mapazi, enanu mufuna mungooneka kuti akugwira ntchito, akatuluka nzanuyo nkunkha panyoyo akupaseni zimene iniyo mwagwirizana naye. Maloya anzathu, sakasaka ni chilungamo. Moyo umene ukadaonongeka pa nkhaniyi ndi moyo wa munthu nzathu wopuma amene ali ndi banja, amene ali ndi mwana. Think of a person, tunthu limene limaonekera muja ndikummenya munthu, ndikumuyika nsaka, ndikumanga, ndikukataya, kubuwa. What does it mean? Zikutanthauza chani? Ndiye ndimangofuna tiyankhulepo zimenezo kuti nthawi zina ngati mukapanga za nsiwa kangokonzani za chipanicho, koma chipanichi mukamachikonza ni makani. Ndikuwuzeni ndibwerekere mawu a Richard Chimwendo Banda, anemu anga a Richard Chimwendo Banda, ndibwerekere mawawa kuti angakhale 2030 Malawi Congress Party sizanyantha voti chifukwa awama 2000 ewa akudziwa nino. Timayima ife ndikumafotokoza the eve of Malawi Congress Party. Ana ma 2000 amene anangotengeka ndi chilimaisimu sadazindikire zimene timanenazi kufikira lero chilima kulibe, ndi pamene anayamba kumvesa. Tachoka pamenepo aziona nkhanza zosiyana-siyana zimene aziona pansi pa ulamuliro wa Malawi Congress Party, ndi pamene mungadziwe kunati chimene wamkulu wachiona atakhala olo mwana atakwera mu mtengo simungachione. Zoti kunjaku kunali makadi omwewo makolo athu avutika, enanso ana amene tidavutika. Ndife amene timaombera m'manja Malawi Congress Party, ndife amene timaombera m'manja Tonse Alliance. Tinabadwa mu chizunzo cha makadi omwewo tikuyembekezeredwa ndi makolo athu, khololo likukanika kugula khadi. Lero mwaziona, lero mukugwira kumitu. Poka mwina generation yonse itapita ndikubwera generation imene sizi wako nkomwe mbiri ya Malawi Congress Party ndiye muzalo wa mbuma.
mwina muchisinthe zina chipanicho kubwere ena awa akufuna kuyimirawa abwere ena koma nakungonena kuti Malawi Congress Party zavuta chifukwa tikutha kuziwa kunati tikati Malawi Congress Party iwowa zochitika zawo amatenga chikhalidwe ndi kukachilowesa ku nyumba za boma zimene timakonza ndi misonkho yathu ndi kupanga pakasete konse zimene zitimadziwa. Malawi wake ndani amene angafune kunati tikabwezeresenso gule azikaononga ku State House. Malawi wake ndani amene angafune kunati dziko la mtendereri, the warm heart of Africa, Malawi tizikaona anthu akuyenda ndi zikwanje ngati ndi ku Rwanda. Ndani angafune zimenezo? Malawi wake uti amene anthu angamfune wonena kuti anthu azimenyedwa ndi kumamangidwa m'matumba ndi kumakaponyedwa kubuwa. Malawi wake angafune ndani? Zonsezi tifuna tisafune zikubwera pamutu kapena kuti pantu pachingoni timatero pantu pa Lazarus Chakwera chifuna ti amayang'anira nyasizi zikuchitika. Ndeti mafuna ukumbusani kuna kuti pepani akubanja kwa Kazombo tikupepeseni kwambiri kuma uthengawo umapita kwa a former Minister of Information kunati nkhani za maliro tisamazolowese ndale mumadikilira kuti kugwe maliro kuti mukayankhuleno kulizuzula boma mukayankhule kwa chepya amakhoti mukachepya Constitution of Malawi chifukwa cha maliro. Ife zimenezozo sitikunyengererani yayi. Muyang'ane zina zimene mukakambirane mmawa mukafuna zinazo ayi tiona kunati mbodi Constitution ya Malawi imakomera mphawi kapena imakomera anthu olemera. Mwakoma nonse mukhale ni masana opambana. From the Unified Mtokoto munali ndino Richard Chimwemwe Mphepo. Mwakoma nonse.